Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita mau bikin apa ya nih? Kita mau bikin pesawat terbang guys. Dengan alat, pisau, cutter dengan pulpen. Sama kaca guys. Oke guys. Langsung saja guys. Tunggu guys, kita intro dulu guys. Let's go. Angkat tangannya di atas. A few moments later. Oke guys, mantap kan guys. Ini guys udah selesai guys. Mantap mantap. Nih guys, widih keren coy, mantap. Ini sama ini guys, ini yang buat ya guys, bukan saya aja guys. Ini apa nih? Jangan lupa subscribe channelnya. Nanti gue cantumkan di deskripsi ya. Ini guys, kalau ada dinamonya kasih ya guys. Soalnya kalau nggak ada dinamo itu nggak boleh jalan cuy. Ini guys, ini guys. Mantap kan guys, cuy, keren kali tuh, anjay.